Aya, ad wen-id-awiɣ taqsiṭ n Ǧeḥḥa. Yiwen ubrid Ǧeḥḥa yeqqim deg uxxam-is, am mi d-isṭebṭeb yiwen umerkanti, isṭebṭeb-d di tewwurt-is, dɣa ibedd-d ɣur-s ar tewwurt-is, yenna-yas: "Merḥba yes-k." Isekcem-it s axxam, yefka-yas-d lqahwa ad isew lqahwa, yeqqim yid-s, yenna-yas: "D acu i k-id-yewwin?" Yenna-yas: "Bɣiɣ ad k-id-ɛerḍeɣ azekka ad ččeɣ, bɣiɣ ad tiliḍ gar-aneɣ, am kečč am wid akk i t-id-ɛerḍeɣ." Yenna-yas Ǧeḥḥa: "Yirbeḥ, bien sûr ad n-ruḥeɣ imi i tefkiḍ ccan akkagi, bac ad ḥeḍreɣ tameɣra-agi-inek, lferḥ-agi-inek." Yenna-yas: "Ad n-ruḥeɣ bla akk lemzeyya." Azekka-nni, Ǧeḥḥa yeffeɣ, yewwi abrid n uxxam winna, d leqṣer, d ayennat, annect, lebni lɛali, yecbeḥ, et cetera. Yewweḍ ar zdat tewwurt, netta iruḥ s llebsa kan akka normal, llebsa yettrus, yemsex cwiya, llebsa kan akka simple. Iḥbes-it-id uxeddam, uɛessas n tewwurt, yenna-yas: "Anda tettedduḍ akka winnatent?" Yenna-yas: "D acu-t akka, ar wanda tessawaleḍ akka, tkecmeḍ yiwen akken keččini, d acu n llebsa, d acu ḥala?" Yenna-yas: "D ayennat, d bab n uxxam i yi-d-iɛerḍen, yenna-d ruḥ-d azekka ad tḥeḍreḍ tameɣra-inu, ad xedmeɣ, ad ččeɣ, bɣiɣ ad tḥeḍreḍ yid-neɣ." Yenna-yas: "Rju-d, rju-d ad awḍeɣ ar dihina, ad steqsiɣ d acu ara d-yini patron-inu." Donc, iruḥ. Netta yeqqim akken zdat tewwurt. Umbeɛd yewweḍ ar winna, yenna-yas wihna, ay yeqqar, qqaren-as Ǧeḥḥa, yenna-yas ay yeqqar belli tɛerḍeḍ-t-id bac ad iḥḍer tameɣra-agi-nni. Yenna-yas: "Muqel kan d acu n llebsa i yersa." Dɣa yenna-yas: "Wa jamais, yir bnadem am wihna akken llebsa-yinna ifuḥen, ayennat." Yenna-yas: "Ruḥ ad truḥeḍ, ruḥ ad truḥeḍ, uɣal s axxam-ik." Dɣa Ǧeḥḥa, imi s-yenna akken, dɣa imi d-yeqqel uxeddam-nni, iruḥ, yeqqel s axxam-is. Imi yewweḍ s axxam-is, irfed-d tacacit tazeggaɣt, yers taɛmamt tacebḥant tettirriq, yerna aqendur d ubernus, teswiɛt-nni mucaɛit, bien sûr, iruḥ-d, yerkeb-d aserdun, yewweḍ-d armi d zdat leqṣer-nni, iwala-t-id uxeddam-nni: "Mreḥba yes-k." Yeɛǧeb-as, iwala-t, yenwa d acu-t lɛalem akini, netta d Ǧeḥḥa, d winna kan i d-iruḥen ṣṣbeḥ-nni. Yenna-yas: "Mreḥba yes-k." Yewwi-t, yessaweḍ-it armi d bab n uxxam-nni, bab n uxxam-nni yefreḥ yes-s diɣenni, iwala-t-id, yuqem, llebsa tettirriq akkagi, yenna-yas: "Mreḥba yes-k, ɛedda ad teqqimeḍ daki." Yesɣam-it qrib rrif-s, anda ad yečč am netta, am yiḍ i d-yeɛreḍ dinna. Dɣa Sidi Ǧeḥḥa, d acu ara yexdem? Yeṭṭef-d, yerfed-d lmakla, yettḍeggir-it ɣef lqecc-is, wwet ar dakini, wwet ar da, yettenɣal lmakla-nni, yettenɣal-itt ɣef teɛmamt-is, ɣef, lmuhim. Mi iɛeggeḍ winna fell-as: "Acu i k-yuɣen akka winna, tedrewceḍ?" Yenna-yas: "D acu i txeddmeḍ akkagi?" Yenna-yas: "Ulac acu i xeddmeɣ." Yenna-yas: "Waqila ɛla ḥsab ayen d-fehmeɣ, mačči d nekk i d-tɛerḍeḍ, d llebsa-inu. Ṣṣbeḥ akkin i ruḥeɣ-d, ur yi-teǧǧam ara ad kecmeɣ. Tura imi d-rseɣ llebsa-yakini, teǧǧam-iyi ad d-kecmeɣ, tɛerḍeḍ-iyi-d ɣef llebsa-yakinu, alors tečča-yaɣ llebsa-yakini." Voilà, tamsalt ar wanda tewweḍ. Tfehmeḍ tura? Yenna-yas: "Ffeɣ yes yakini." Dɣa Ǧeḥḥa yerfed lqecc-is, iruḥ-d syenna, mi yerra-d ttaṛ-is, bien sûr. Voilà, newweḍ-d pratiquement ar taggara n tedwilt-nneɣ. Tmeddit akini, qeṣṣreɣ-d yid-wen, qqimeɣ-d yid-wen, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid akk i d-yeqqimen yid-neɣ. Tanemmirt ɣef wid i ɣ-ittabaɛen, wid i d-ittuqamen, i d-ittabaɛen akka leqdic-nneɣ. S lferḥ d ameqqran, dima ara d-nettuɣal, kul ma nestufa, kul ma nestufa, ad d-nuɣal, ad d-nawi tiqsiḍin, timɛayin, isallen, ad d-nettawi aṭas n leḥwayeǧ. Ma tebɣam, bien sûr, ad ten-id-twalim, ad tilim yid-neɣ. Ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.